Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos ta e atrobe huntu ku bosan pa nos realisá un entrevista ku kisas pa nos ta motibu di di interes pa nos analisá un notisia ku a sirkulá awe i ku tin di haber ku un di nos miembronan di parlamento, den e kaso aki parlamentario Ishair Monte. Ku a ser señalá riba algun publikashon pa algo indebí, indebido, manera nan ta bisa na spañó, pa un un akto ku kisas no ta representativo di e aktitut di un parlamentario i mucho ménos formando parte di un delegashon ofisial den un pais estranhero. Den e kaso aki nos a tuma kontakto ku señor Monte. I nos a invit'é pa nos haña su vershon di loke a ser publiká awe den diferente retnan sosial. Señor Monti, un felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos i danki ku bo a saka tempu pa nos kompartí e suseso lamentabel aki, pasobra kon ku bai bin di akuerdo ku loke nos a kombersá un tiki promé ku nos a bai oner, e vershon ku a sirkulá aki bo tin di bisa. Bon, danki, danki pa e oportunidat. Anto danki pa semper ta atento y duna mi oportunidad sigur pa duna un splicacion of splicacion real eigenlijk y desmenti e tipo di accionnan politiconan aki cu bo ta haya semper cu nan ke purba difama bo, nan ke purba kibra bo den bo crecemento. Anto mi sa sigur cu tin. Hopi hende, sigur den politik, ke purba bo sa termina bo karera òf kibra bo promé ku bo sigui bira mas grandi. Anto esei mi ta jammer pasobra na final di dia bo ta bo no ta kibra e hende pero bo ta kibra e posibilidat ku Kòrsou por sigui desaroyá i krea e pais ku nos meresé. Anto inderdaad a sali un fake news ku den nos biahe di Panama ku por cierto mi tei for di djasabra nos a yega for di djasabra a sosode ku awe a lanta meinta ku un informacion bisando ku ku un medewerker di un partido mi ta bisa e nomber gewoon pasobra nan e ta den media kaba señor Gerard a indica ku e parlamentario a a hòrta un kos den un tienda. Anto na e momento ei mi di, bon ami a mira e kos pero ami ta den e delegashon pero ta ken pasobra niun hende no a hòrta nada. Mi ta mene e e ta kua esaki. Despues un konosí di mi a manda un potrèt ku nan a bisa ku ta parlamentario Ishair Monte. Anto mi di hey wara. Ku ki intenshon nan ta hasi koki? Anto mi ta kere tur hende ku konosé mi, tur hende sa ku mi no tin nesesidat pa hòrta nada, mi no tin mester di di kue nada, pasobra banda di esei esun ku konosé mi, mi ta un hende ku na Kòrsou aki mitar kasi òf tiki mas di mi salaris ta bai pa yuda hende. Anto bo ta mir'é riba mi Facebook, esnan ku ke mir'é anto bo mes persona konosé mi di hopi tempu. ku ta hasi e gestonan aki. Awor aki nos ta bezig ku dos proyekto ku mi mes eigenlijk ta bezig ta huntu ku algun hende ta finansiá pa yuda nos hendenan ku pakete di kuminda mirando e situashon ku nos ta bai porta nos por bai nos den dje i tambe fèrfmentu di kas. Anto rei mi ta bisa ku ki intenshon òf bon mi ta puntra mi mes ku ki intenshon pero mi sa e intenshon ku ta. Pa kaba ku bo karera, pa kaba ku bo e posibilidat pa bo yuda bo pais bai dilanti. Enton esei mi ta jammer. Bo tin algun indikashon di unda e por a sali? Awendia tin un fenomeno ku e hendenan ku tin monetisashon riba sierto plataforma di media sosial ta krea kos djis pa haña view, konsekuentemente haña sen. Kisas algun televidente no sa. Ku tin e mekanismo no ta solamente pa pret, no ta solamente pa hende ta traha awendia. Kantika ku inteligensia artifisial, artíkulo, notisia, loke sea, buta nan riba retnan sosial, laga nan biba nan bida i i kada bia ku nos ta wak i ta ta senta drenta den nan kuenta ku e plataforma. Na fin di luna ta stort riba e kuenta di e persona. Ke men ku esnan ku tin kuenta monetisá, nan no tin kunes. ken nan ta hasi daño, si ta nan mes pais, si ta na simplemente nan ke haña atenshon pa haña e view i kada bia ku nos ta trae, inkluso kosnan ku nos ta wak en bia, nos ke bolbe wak pasobra nos no ta sigur, kada bia ku nos ta primi ta un par di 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 sen ta bai den e den e kuenta dje persona. Anto hende ta krea kos djis pa haña atenshon, pa haña sen, pero Tambe tin hende ku ta hasiel ku intenshon premeditá, ku intenshon òf simplemente pa maldat. Mi ke men, mi no sa ki por a pasa i ta p'esei mi a tuma e desishon di invitá señor Monte pa awe mes nos papia riba e situashon i nos por tin un klaridat. Ke men, nan a publiká ku tabata algu den un sapato òf? Sí, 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 nan a publiká ku ta algu den un sapatu. Bo tin diferente, anto esaki mi ta haña bon di bo, bròder, dikon? Pasobra. Nos tin, laga nos papia gewoon serio manera ta, bo tin medionan di komunikashon ku no tin kunes ku nada, ku nan ta sinta inventá sierto kosnan, diferente persona, kanalnan di televishon ku ta inventá payasada den sentido ku tabata un prenda, ku ta un yabero, ku ta un, mi amigu, pa mi kue e prenda ei normalmente ora bo ta den un pakus no. Bo ta para den un pakus, bo ta kue un prenda, e hende ta para einan pa wak bo, ke mi no por kue e prenda e hinke den mi sapatu. Den momento ku mi kue hinke den mi sapatu, para einan, e hende ei e ta yama polis. Ora e yama polis no, ta sera bo ta bai. Bo no por ta na Kòrsou sinta asina aki ku tin un problema na Panama pasobra nan ta laga bo sali for dje pais, bo a hòrta. Anto ku bo tin un pasport diplomátiko òf no diplomátiko òf ken bo ta, nan ta wanta bo aya nan, Kòrsou ta haña sa via di e kanal real. Ku si el a sosodé ku mi mes, parlamento nan ta bin yama bisa ku ey tende nan tin un persona aki ku a kometé algu inhustu òf un inhustu mi ke mende algu kastigabel, dus le no por bin Kòrsou. E no por sali pasobra nos tin e tene aki nanan. Esei no sosodé. Ke men mester tin un aangifte, mester tin algu hasi. Awor pa nos por sinta difamá hende asina aki no, mi ta puntra mi mes, mi ta komprendé ku ta politik, pero dado momento nos stima e pais realmente, nos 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 ta konsiente di ki Kiko nos ta bezig kuné? Anto ami semper ta bisa, un te koki a semper a bin dilanti, na momento ku bo mishi ku un yu di Dios, bo mishi ku un hende ku ta real, un hende ku netamente ta hasiendo bon pa pais, e ta bin dal bo bek mas duru ku bo mes ta pensa. Pasobra e e e e. E ta e ta algo gewoon ku no no ta normal ku nos ta hasi den un komunidat sin ta inventá un kos sin pa dis gana sèn pa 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 dis pa haña view pa haña fama anto esei si ta di lamentá pasobra mañana ku Dios ke e hende ku bo ta pone ku ta bai keda den su mente kiko ta bai pasa ta mama di por ehèmpel mi mayor. Mi yu, mi hendenan, nan ta bay keda punto na nan, nan ta bay keda nervioso, nan ta bira malu, nan ta, pasobra mi no sa hasié ku niun hende. Anto mi ta puntra mi mes ku ta asina ki nos ke sigui den e generashon nobo tambe pa hasi politika, anto tiki tiki kere mi nos ta pèrdè e bon hendenan ku si ègt ke yuda e pais, pasobra dado momento bo tambe ta bisa. Laga e bai mi no ta bai pasobra mi no ke sigui pa hende tin ku subi bo lomba pa hende tin ku keda kastiga bo saka kos ku no ta bèrdat. Ya. Awor, m'a menshona e pidi pa hendenan ku ta mira nos, nos televidentenan ku kisas no sa kon e kos di media sosial ta funshoná. Mi ke ment ku tin hende ku ta dediká na e kosnan ei djis komo un manera di gana sèn. Pero den e kaso aki. Tambe por tin hende ku tin un interes di di hasi daño na imagen di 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 Sí, di no, señor ese, Monte, na correcto. na na e partido, na e e e en fin, ki ki bo ta ki bo ta Bo si sa, den e na, kaso? na, na mi bisa asina aki. Semper m'a siña e koki tambe di, por ehempel, señor Cooper, m'a siña e koki di mandatarionan renombrá ku, wak, un hende no ta bai mishi ku bo si bo no ta un balor agregá. Un hende no ta bin mishi ku bo si bo no ta un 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 hende ku potenshal den politika. Un hende no ta bin mishi ku bo òf keda riba bo si bo no ta un menasa pa nan. Ta dor ku bo ta un menasa pa nan, dor ku nan ta mira ku bo ta kresiendo, bo ta yudando hende, hende ta gun bo, hende ta yuda bo pa bo sigui yuda hende, hende ta kere den bo, hende ta konfia bo, anto den momento nan ta purba di usa, laga nos ta sinsero, e tipo di kosnan ku bo ta haña ku hende, bo sa ora nan ta nan ta hasi nan maldatnan, semper kiko nan ta bin kuné dilanti? Ey, bo tin un problema di relashon, bo tin un problema seksual, bo tin un problema di hòrtamentu, bo tin un problema ku bo pareha, bo tin malesa. E tipo di droga, bo tin droga. E tipo di konai semper ta keda bin dilanti pasobra nan ta Nan ta, kon ta bisa, nan ta un punto di atenshon pa hende pèrdè konfiansa den bo. Anto e kos ei, bo, nan ta wòrdu usa pa asina hende pèrdè konfiansa, pa hende desbaratá bo, hende kuminsá mira bo malu, anto di moda ku bo no por sigui progresá politikamente. Pasobra mi bida yu hende por kibr'é naturalmente, den bida mi ta sigui, tin hopi kos mas pa hasi. Pero e yamer ta ku ta yega un kaminda ku bo ta kansa, anto bo ta bisa, mi ta spera ku nan lo sigui yuda hendenan ku abo ta yuda, anto lag'é den nan man, anto bai deal ku bo famia, bai deal ku bo hendenan, anto legu man e koe pasobra dado momento bo no bo no bo no ta biba tampoko trankil. Ya, pero bo tin bo tin algun algo ke men bo tin un forsa ku kisas por laga bo perseverá den bo akshon of of bo tin e bateria no ta sufisientemente fuersa pa No, no, wak, fuerte wak, pa pa sigui lucha. Wak, tambe mi sa bo asina aki, e bat e bateria semper pa binti aña largo awor aki tabata i ta fuerte pa sigui lucha. Dikon mi ta hasié? Pa e hende ku eigenlijk mi ta yudando, Anto pa e yu ku mi tin, ku mi ke garantisá ku e ta bin biba den un pais ku ta bon, E ora ei ke bon ta bon entregá. oportunidat. No, ta p'esei mi ta bisa ku tin ora bo ta pensa pa entregá, pero dado momento bo ta bisa ku ey, bo tin e bèk di bo hendenan, bo tin un yu, bo tin un famia, bo tin un grupo di hende ku ta kere den bo, bo tin e muchanan ku bo ta yuda ey ku no tin speransa mas pa nan, anto nan bo ta hasié p'e. Anto e ta duna bo motivashon, karga bo bateria kada bia pa bo sigui lucha. Ya. Awor si e ba menshoná un persona ku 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 aparentemente dje nan informashon a bini, e persona a hasi referensia, laga nos no no pone bo den kompromiso di bisa kosnan ku kisa no ta oportuno, pero simplemente laga nos generalisá E ta algo ku e persona a bisa, nan a informá mi òf e mes a haña e informashon di una kon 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 kon. Sí, mi a komprondé ku el a bisa ku nan a bin bis'é, ma e mes no tabata tei. Nan a bin bis'é. Dus dado momento ku bo mes no tei, bo por papia algu pasobra nan a bin bisa bo. Pero kon un persona ku tin un posishon i ku ku tabata inkluso un un si ta e persona ku bo a menshoná ku tabata parlamentario. Sí, korekto. Por transmití un informashon asina sin tin un base, sin tin. Korekto. Wak kon e por hasié mi no por bisa bo. Naturalmente e ta di un partido kontrinkante di Nashonal, anto mi ta kere pa e motibu ei pa purba kibra MFK, pa purba kibra monte ku e ta mira ku ta kresiendo. Anto mi ta kere di e di e pa e motibu ei e hende ei lo bai hasi algo asina pasobra kere mi un hende bin bisa mi un kos no ku German a hasi tal i tal kos mi por bai kana papia sin sa ku ta realidat e ta hasi òf no anto e tipo di hendenan ku nos tin den e pais ku ta venena hende ku ta lastima hende anto Kere mi, mi ta bolbe bisa bo atrobe ku e bala ta bin kai riba nan skochi bek mas lihe ku bo ta pensa. Nan ta bisa lei di karma. Korekto. Anto, tin ora mi no sa pidi malu pa niun hende nunka, pero nos tin ku keda kòrda ku tin kos ku bo tin ku atendé kuné bo mes komo persona pa tene kuenta pa no sigui bira pio. Ke men mihó bo dediká bo mes na loke. Ta bo mes persona, anto en bes di buska karma of kastigo pa bo mes mas ainda di loke bo tin kaba. Bo ta un persona renkoroso, Ishai? No, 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 no. Mi no ta un persona renkoroso. Ta p'esei bo no a mira nada riba mi Facebook. Mi no ta papiando malu tampoko di niun hende. Mi ta konta bo manera ku a pasa pasobra ni mi no ta konta bo tampoko, ey pero mi a mira tal i tal hende nacional tambe hasi kiko, hasi to. No. Oh, tin, tin, lamenta. I ta laga e persona pa loke e ta, anto, um, anto ya, laga nan wak ku nan ta logra nan meta ku, ku nan ke logra. E por a bini, e por a bini di, di algun miembro di e delegashon ku por a bisa. Esei ta e pregunta ku mi tin, anto ku dado momento, um, Ta pregunta ku mas hasi. Anto ken ta bai bisa bo ku enderdat nan hasié? Esei ta e problema anto. Pero e ta krea un deskonfiansa si. Einan mi ta koba. E ta krea un deskonfiansa ku normal eigenlik mi no sa konfia hende fásil. Ke a kaba. Anto awoki bo ta haña ku esei ta bai bira un tiki mas erg. Ke men i no ta renkoroso esei sigur sigur ku no. Pero bo ta hala bo mes ser asi. Ya, ya. E ta, e ta, e ta crea un, un desconfianza y e ta lamentabel pasobra tin bia manera den, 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 tin bia tin hende cu no tin control di su pensamentonan, anto bo ta bisa ken por a bisa un cosa asina. Anto ta lamentabel si cu te hasta esnan cu ku tabata huntu ku bo den e delegashon por kai den un pensamentu ku por ta nan no tin absolutamente nada di haber pa loke un hende na Kòrsou kisas a inventá laga e kos bai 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 biba su bida no. Korekto. Ke men awendia i ta p'esei mi ta papia semper di pèrdida di norma i balor. Ounke den e mesun stul ku bo ta sinta m'a puntra na diferente polítiko i i si mi no ta herá te hasta bo mes den un entrevista anterior awor aki bo por bo ki ki bo pensamentu riba nan ta bisa polítika personanan a bisa akinan ku polítika ta shushi ki bo ta pensa? No, bo a yega puntra mi koe un bia kaba. Mi a bisa bo ku politika ta hende a hasi a shushi. Hende ta hasi politika shushi. Politika no mester ta hasi shushi. Ta kat pasobra wak ta hende ta hasi politika. Anto dikon nan ta hasi e shushi? Pa haña voto, haña konfiansa, pa krea konfiansa inhustamente. Anto di i no hasi e trabou real pa haña òf gana e konfiansa. Anto esei mi ta haña yamer. Anto naturalmente e politika mas shushi bo hasié, mas mas ku rabia bo hasié, mas fafelu bo hasié, E ta pone hende perde konfiansa den e otro pa abo por haña stul. Anto ta be motibu ei e hende ta hasié pasobra mi tin ku kibra German, ora mi mira German ta kresiendo, inventá kiko ta ku ta toka hende su kurason, violashon, hòrtamentu, abusá di hende grandi, manipulashon, korupshon, e tipo di konai ta konan ku ta toka hende ku e e German ta un ladron. Hombo, mi no a pensa, pero ya, mester tin algu. Sí, sí. Nan ta bisa kaminda tin huma tin kandela. Korekto. Anto, einan bo ta haña ku nan ta hasi uso di e tipo di konai, anto pa nan, pasobra tin hende tambe bisa mi no papia nada, laga e koe bai pasobra nan ta inventá, anto no hisa e koe feitera, no hisa sierto hendenan feitera. Pero dado momento bo ta bisa ku ey, si bo laga tur kos drumi, bo ta laga e hendenan aki tambe, bo sa? sigui borda riba kos, anto bo no ta kort'é den Bo ta mira ku no bisa nada, dikon e no bin bisa? Korekto, anto un hende ku no bisa nada ta pasobra tin algu ku bèrdat den dje. Anto ami ta bisa bo di kurason, bos duru, bos altu, ku e koki no ta bèrdat, e ta un fake news, fake news total, anto mi tin gana di sa Den e delegashon ku a bai, e hende ku inderdat lo por sali bisa ku e koki loke mi ta bisa no ta bèrdat si òf no. Ok. Un afirmashon definitivo di Parlamentario Shair Monte pa nos bai pa un break komersial. I ora ku nos bini bèk Shair laga nos ya definitivamente pa bo e kapitulo ta será. Pa mi kapitulo ta kompletamente será. Great. Laga nos bin bek i laga nos papia un tiki di e parti bon, e parti positivo, kiko bosan a hasi na Panama, kon a bai, kiko tabata e resultado, i asina ki tambe trese un un parti importante, aprovechando presencia di nos parlamentario Shair Monte, di un dje biahenan ku nos semper ta kritiká ku parlamentario ta biaha, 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 si tin nesesidat. I si tin e intenshon di hasi di un biahe Positivo, ami ta kere ku ta un tremendo opshon pa nos por tin kontakto eksterior. Si tin parlamentarionan ku ta biaha i no ta bin ku nada pa nos komunidat, ta un pèrdida di sen i un pèrdida di tempu. Ora ku nos bini bèk nos ta abordá e tema ei. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi, ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curende.com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidente nos ta back conversando cu nos invitado, parlamentario Ishair Monte, en conexion cu declaracionnan cu a circula awe den rednan social caminda ta afirma cu ta completamente infunda. Prome cu nos continua cu nos conversacion, nos ke corda bo cu nos ta yega na bosan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un institucion cu 45 aña plus dunando servicio na nos comunidad semper cu e filosofia di confiabilidad. ku ta e e e e tema prinsipal ku nos ta usa komo punta di lansa den nos trabou. Konfiabilidat, ku tanto abo komo pashènt, abo komo komo kliente, usuario, kon ku nos ke yam'ele, òf komo miembro di e kadena di kuido, tin e konfiansa ku ta resibiendo un un resultado konfiabel despues di un tèst. Ademas di esei, Labdemed tin un kompromiso ku salud di nos pueblo a base di su kampañanan di konsientisashon i prevenshon pa asina bo mantené un estado di salud responsabel. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nomber di Sambil, Sambil ku un kantidat di aktividatnan keda pendiente paso pronto nos ta bai tin tambe bishita di señor Luis Moreno, gerente di Sambil, pa nos kombersá riba binimento di Zara. Un dje pakusnan mas grandi rònt mundu i ku Kòrsou tambe lo bai bria ku su tienda di Zara pa e oferta turístiko pero tambe pa nos públiko lokal, pa nos pueblo disfrutá di e benefisionan di tin un pakus di Zara den Sambil i por lo tanto tur hende ta invitá pa asina sigui e desaroyo paso pronto Zara lo keda habrí den Sambil. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Si bo tin un proyecto di bida bon estructurá, bo mester tin e momento final tambe aden. Paso e ta bai yega. Un momento e ta bai yega òf di nos entorno familiar. Ta p'esei nos ta ofresé bo un seguro di pago kaminda bo por regla tur bo kosnan na tempu Bo por paga tiki tiki i asina aki si algo sosodé di un manera inesperá, bo tin tur bo kosnan bon reglá ku un organisashon ku tin e knowledge di loke ta e servisio funerario. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet. Na nòmber tambe di Curinde. Curinde a desaroyá for di hopi tempu un filosofia di kontakto, di komunikashon ku a keda reforsá den e último tempunan ku yegada di e teknologia ku ta krea komunikashon ku rònt mundu den un sekònde. Ta p'esei ku Rinde ta forma parte di un nètwèrk mundial kaminda den nos region ta apliká pa nos klientenan, pero awe Tur loke ta komunikashon ta benefisio tradusí den servisio na nos klientenan. Ademas, Curinde tin tur e sertifikashonnan nesesario pa por ofresé un sistema di trabou profeshonal i al dia. Curinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, kòrda ku p'e dianan aki hopi hende a bai Bon Biní i eksperensiá kon bon surtí nos ta di piská, di kosnan di laman, pa asina bo prepará bo platonan karakterístiko di e temporada aki. Ademas di e frutanan i berdura fresko di semper, e servisio inkonfundibel di Bon Biní Supermarket Pasobra. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Wèsnan nos ta sigui ku mas kombersando ku nos invitado Sheir Monte. Sheir, e delegashon ku a bai Panamá tabata den kuadro di Parlatino. Bo bai integrando un komishon ku kuantu hende mas i riba ki tópiko presis? Bon, inderdaad nos tabata nuebe hende ku a bai Parlatino. Di e nuebenan bo tin un hende i tambe grefi ku a bai pa asamblea, representá presidente den asamblea ku ta e visepresidente. I e ochonan tabata hendenan ku tabata den diferente komishon. I nos komishon tabata papia di e parti di rekurso humano i tambe di género. I tambe ke men papia di, nos ta papia di over di prizòn, nos ta papia over di situashonnan, laga nos bisa, di hende muhé ku hende hòmber den bo pais ku tin, laga nos bisa, un diskriminashon òf algu asina. Anto kada be tabata tin algun sekshon ku nos mester a presentá den henter e siman ku nos a bai ei. Anto e hendenan aki tabata repartí den diferente komishonnan ku tabata tin ku nos nos kada un a bai p'e. Anto den e komishon ku ami ta ta nos tabata dos persona ku a representá Kòrsou. Ya. Ki ki bo por a trese bèk komo komo alg den den bo makuto di resultado? Wak, hopi bia e promé bia ku mi a bai Panamá mi a trese un konsepto di lei ku mi ta trahando riba dje. Mi si mi a informá kaba, mi ta kere mi ta kòrda mi a informá asta na bo mes persona esei. I hopi bia ami ta bisa biahenan ku ta wòrdu hasi ta kada parlamentario. ku bai hasi biahe sa kiko e ta bin hasi kuné na su pais si òf no. Mesun ku tur otro pais. Pero e ta un obligashon òf ami ta hañ'é un must eigenlijk ku komo parlamentario, komo e órgano di mas alto di bo pais, bo ta hasi biahenan pa krea konosementu pa bo bin implementá bèk den bo pais, pasobra bo mester konosé kiko polítika mundial, kiko e otro paisnan ta kome i bebe, pa asina bo bin trese bèk den bo pais pa bo por sa kon bo ta kana e kaminda ku ta kos ku bo por implementá òf ku ta kos ku bo no por implementá. Anto pa bo sigui kana, pa bo no bai hasi nada robes tampoko ku ta kontra di derechonan mundial, kosnan derechonan humano ku tur eseinan. Anto esei eigenlijk ami ta mira e nesta, mi a yega bisa bo tambe ku promé mi no tabata kere den e biahe pasobra kon un hende ta bai anto bo no ta mira nada ta sosodé. Pero ora bo bai, bo ta realisá ku ta kada hende ta haña sufisiente informashon pa bin hasi uso di dje den nan pais realmente. Pasobra mesun ku un direktor, un hende ku ta stage, e tin ku bai krea konosementu, e tin ku bai kue eksperensha pafó pa asina e por bini akinanan, pa asina e por trese kosnan nobo pa su pais. Manera awor aki nos a bai afó, tabata tin petishonnan di sierto parlamentarionan pa drenta e E direktiva di Parlatino mes, komo Kòrsou nos ke forma parti, nos bai forma parti di Parlatino mes. Mi ta kòrda ku, mi ta kòrda ku un parlamentario di e mesun Partido Nashonal aki a bai purba hinka un kos ku no tabata, ku tabata kompletamente kontra lei den otro, pero den e kaso aki, kual e no a hasi segun regla, pero den e kaso aki nos hendenan a haña petishon serka. Koleganan ayananan ku ey boso nan ke forma parti di e e direktiva di Parlatino kual ta bon pasobra bo ta buska benefisionan pa bo pais tambe na e momento ey. Anto asina bo ta saka fruta. Awor den nos komishon tabata tin informashon kaminda E biaha aki nos a duna informashon di kon nos na Kòrsou a hasié pa nan bai implement'é, pa nan mira ku nos ta dilanti den algun dje topikonan ku nos a papia, ku nos no ta tras manera nan. Nos ta un isla chikitu, pero den e part sierto topikonan nan tabata mas atras ku nos. Nos a duna nos konosementu, nos a duna kon Kòrsou ta funshoná den e parti aki, anto pa asina traha dokumento pa nan bai implementá. Dus e dos kosnan ei bo ta haña na Parlatino, bo ta bin ku informashon òf bo ta hiba informashon. Anto loke mi a haña tambe ta ideanan kon pa atendé den bo prizòn por ehèmpel. Bo komprendé? Anto kon pa handle ku e tópiko a bole bin dilanti e parti di telefòn ku ta un un estorbo masha grandi mes mundial. Kon nos por hasi kaba ku e koi na Kòrsou? Ya pasá mi a bin ku e e problemátika di mes un telefòn aki den skolnan ku nos mester bin ku un scramble box por ehèmpel pa eliminá e ke pa hende por konsentrá un tiki mas lihe. Esaki tambe a bolbe bin dilanti ke men ta kosnan ku bo ta haña pa bo bin bo pais kuné pa bo ehekutá den parlamento no pa bo hinkia den bo den bo lachi anto no hasi nada mas kuné. Ya, ya. Un di e kosnan ku semper mi ta ami Kisas ami nunka a partisipá den polítika, pero den mi trabou den diferente organisashonnan na kual mi a pertenesé, un dje kosnan kaminda bo ta haña mas mas konosementu, mas mas kuminda pa pa bo por ehersé bo trabou ta den e interkambionan internashonal kaminda bo ta topa diferente kultura, diferente nivel, diferente manera di hasi kosnan. Bo no ta bai inventá e awa kayente te i kaba, pero bo ta haña sa kon pa kente mas lié, kon pa evitá ku bo ta kima, kon pa tur e kosnan ei ta forma parti di e bagashi di konosementu ku un parlamentario mester tin. Anto mi ta haña interesante ku tin parlamentarionan hóben ku tambe ta bai partisipá den e biahenan aki. Ku tin personanan ku no ta hasi uso di oportunidat, no mester ta hóben pa pa bai un parlatino i bai disfrutá, bai keiru, bai tende ku historianan ku nos a yega di tende hopi parlamentario ku ta biaha òf ta papiando di tempunan anterior i. Te hasta nan no tabata presentá na e reunionnan. Anto e kosnan ei ta hustamente loke ta krea un fama no korekto di e biahenan di e politikonan. I e parti di parlamento i shei por ehèmpel ku tin ku kontrolá e gestion di gobièrnu den e kaso aki tin un supervishon den parlamento pa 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 a lo ménos e invershon ku pais ta hasi pa e parlamentarionan bai pa nan hustifiká a base di konosimento loke nan a bai hasi. Sí, wak, bo ta, bo tin ku entregá naturalmente bo, bo Relato. bo relato anto pa pa sa kiko bo a bai hasi i nan anto ku bo ta ku bo tabata presente tambe. Den e kaso aki bo ta tin e personal di Grefi mes ku a bai ku a mira ku tur hende tabata presente na e aktividatnan, tur hende a dun mei den e parti di asamblea, tur hende tabata nèchi bistí, tur hende a kumpli ku loke nan tin di mes. Pues bo tin e kontròl naturalmente di bo tin ku entregá algu, pero atrobe kada parlamentario ta hasi loke nan tin ku hasi i ta nan tin ku duna kuenta di rason mañan ku Dios ke ku E biahe ku bo a hasi ku ta algu efektivo ku e hende ta mira den bo bèk ku bo ta bin trese informashon i papia derover i aktua ku e informashon ku bo a haña den Parlatino. Ya. Nos tin diferente tereno kaminda no ta nos ta sunú. Por ehèmpel e parti di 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 género di biaha nos tin un problema di abuso kontra hende muhé i i hobensita manera nan ta bisa. Ku ku a eskala posishonnan ku kisas no ta tur hende sa, pero abo ta un persona ku mi sa ku for di tempunan mas yòn bo tin seda den bo kurason i bo a biba kiko e situashon ta. Korekto. Mi ta bisa esei pasobra dia ocho di mart ta tin un, bon no dia ocho presis, un par di dia despues pa motibonan organisatorio ta tin un un style di un workshop na seda. Kaminda atrobe a evaluá e situashon na Kòrsou, bia aki huntu ku un skol di kiko ta e situashon aktualmente di di género di di hende muhé. Bo ta kere ku e tipo di di eventonan aki ta ta fértil pa nos por haña mas informashon? Pasobra mi no sa unda ta e punto ku nos no ta tuma sierto medidanan pa pa Kisas incrementa un tiki mas e stabilidad of e bienestar di hende muhe y su famia, papiando specificamente di hende muhe, papiando specificamente di genero, y cu ke tu bay nos tin por ehempel e denuncianan di hende muhe cu ta ser agredi cu no ta no ta haya e atencion necesario etcetera etcetera. Kico for di un stoel di parlamento un parlamentario por haci cu esaki? Bon, wak, esei tambe ta un di e tópikonan ku a bin dilanti na momentu ku di nos kòmbersashonnan den e den e sekshon di e komishon, ku nos a indiká ku serka nos e abuso aki ta pasa tur eseinan, pero ora nos a tende di loke ta pasa afó, e ta hopi mas èrg ku loke ta pasa na Kòrsou. Anto. Nos haya tools naturalmente di con abo como parlamentario por yuda pa handle e situacionnan aki di bini cu conceptonan di ley, bin cu plannan creativo pa impedi esaki mas tanto cu ta posibel pasobra kibra bo no por bay kibre, mesun cos cu bo no por bay caba cu pobresa. So pobresa hopi bia ta mental. Anto bo no por kibre completamente pero bo por baha si e cantidad di abusonan door di concientisa nos hende muhenan den diferente plannan, programanan cu nan tin cu cuminsa respeta nan mes. Bo tin cu cuminsa stima bo mes, bo tin cu cuminsa balora bo mes como hende muhe anto pa asina bo haña rèspèt, bo krea rèspèt, anto pa hende balorá bo, pasobra na momento ku bo permití un abuso, whatever di kiko ta, bo ta bai keda haña e abuso. Anto dado momento bo ta bai kai den un un makutu ku hende ta keda abusá di bo pasobra bo tin mester. Bo tin nesesidat, bo tin, anto kaminda e hende muhé por hasi hopi kos pa no dependé di un hende hòmber. Wak, andersom tambe, e hende den su totalidat por hasi hopi kos pa no dependé. Keda ku bo honor, Keda ku bo dignidat, keda ku bo fe ku bo por hasi tur kos ku no ta malu, ku no ta abusu tambe, ku por kondusí na abusu, pa bo sali dilanti den bida. Anto hopi di nos hende muhénan i nos hende hòmbernan ta hasi kon aki pa nesesidat. Loke nos ta papia wei, pa motibu di sèn, motibu di mente ku nan no ta asina, ku ya bo ta yama nan naturalmente e zwakbegaafdnan ku no por no por no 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 sa ku nan ta den e situashon anto i nan ta haña nan den e situashonnan aki pa asin'ei bo sa bo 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 krea un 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 bo hinka bo mes den un situashon ku bo no mester ta den. Te men bo ta haña toolsnan pa yuda por ehèmpel abo komo parlamentario e parti di lei e parti di konseho pa ministernan manehonan ku nan por bin kuné anto i tambe abo mes kon pa motivá hende efo pa asina ta nan mes kere den nan mes anto balorá nan mes pa no haña bo den e situashon aki. Ya. Nos ta afrontando un situashon ku ami ta mir'el ku preokupashon ku ta e echo ku rèspèt ta bayendo pèrdí. Totalmente. Mi ta kere ku retnan sosial tin un gran influensia den loke nos ta mira na otro lugánan. Awendia niun hende ta respetá polis, niun hende ta respetá nan mes, nan famia. Tráfiko. Tráfiko ta birando no solamente e kantidat di aksidente, mi ta mi ta papiando di e manera kon hende ta ta koriendo outo awendia ku ta un free for all, nan ta kore den verboden tur kaminda, nan ta pasa den los, si tambe, anto e kos aki ta algo ku kisas por kondusí nos na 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 un situashon paso si si e ta sosede den tráfiko e ta bai sosede ora bo yega na bo destino i bo ta parkear kon ku ta i bo ta baha i bo ta hasi e kosnan kon ku ta i si no tin un kontrol nada nada ta bai anto ami ta ami ta sinti ku nos ta bayendo den un direkshon un tiki un tiki peligroso abo komo representante di pueblo i komo politiko hoben ki bo ta pensa ku nos tin ku hasi i den esaki mi ta papiando Kòrsou komo komo totalidat komo estado komo hende komun hende ku ta bisti un uniform Politico, gobernante, parlamentario, nos tur tin cu bisa, pone pia abou y bisa, epa, of nos tur ta haci algo, of e cos aki ta bay unda cu ta. Si wak, na mi bisa asina aki, naturalmente bo tin leynan cu hopi bia na Kòrsou ta un problema pa nos, cu ta proteha e hende, esun cu ta okashoná e kos hopi mas lia ke esun ku ta risibí e akshon. Anto mi ta kere esei ta einanan ta promé revishon ku nos tin ku bai hasi. Nos ta hasié, nos ta hasiendo e kaba eigentlik, laat mi bisa esei. Pero e kaminda ta un tiki largu pasobra ku ora bo ora bo bin ku un adaptashon, ora bo bin ku un kambio di asina, e tin ku pasa tur e konsehonan ku tin ku pone riba dje, Algemene Rekenkamer, mi ke men di Raad van Advies, SER, dus e tin ku kana su kaminda pa e haña e sosten nesesario pa asina bo por bin ku e kambio. Pero atrobe ami ta kere mester sigui revisá i hasi kambio den e leinan pa hasi kastigunan mas fuerte, pa hasi hende bira konsiente i tambe manera mi a bisa kere mi tin hopi hende riba kaya ku no ta hasiendo nada. Hóbennan ku no ta hasiendo nada, nan ta koriendo riba kaya bai riba bin abou, nan ta henda tur kaminda, pero nan no ta hasiendo nada. Ami a bini ku e pensamentu ku tende, pa ban no ta malu pa e hóben mi ke hasi, ban skapa e hóben for di e loke e ta den, dor di bini bèk ku e asuntu di dienst. Hinka e hende bek den dienst obligatorio dikon? Pasobra e hende ku bo tin mester ta esun ku bo tin ku oblig'é pa yud'é sigui desaroyá su mes òf sali for di e situashon. Keme bo no ta obligand'e pa un kos inhustu, bo no ta obligand'e pa un kos ku el e no bai yud'é den futuro, bo no ta obligand'e den un kos ku ku bo ta bai bo ta habuzando di dje òf bo ta bai hink'é den un situashon ku e no ke ta. Pero bo ta skapand'e, bo ta yudand'e, bo ta hink'é den un organisashon ku ta yud'é kambia su mente, yud'é fortifiká su karakter, yud'é kambia su mes pa e tin perspektiva, pa e tin futuro eigenlijk den bo pais. i pa e mes komo hende. Anto esei ta un dje ideanan ku mi tin. Anto ki bo ta hasi? Bo ta limpia tur hende riba kaya ku no tin nada ta hasi, bo no ke traha, bo no ke bai skol, bo no ke move pa e hasi e. Sirbi bo pais. Pero atrobe mi no ta mand'é e kos no ta pasobra awendia kon a kambia tiki no ta pa train bo bai guera no. Sí, no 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 no. E ta pa train bo pa bo pasobra e hendenan aki mañan ku Dios ke e disidí ku den su 30 aña e ta sali bo por usa e hende pa vigilá riba kaya, tráfiko, skolnan. Barionan, bo por usa nan pa tin kòntròl kual Kòrsou falta hopi di dje. Ya, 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 ya. Nos tin, no, mi a bisa poko dia pasá ku nos tin, nos tin hopi kos ku e mundu moderno ta permití i ku nos tin ku switch nos estilo di pensa i hasi uso di e teknologia den funshon di desaroyo, den funshon di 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 involukrá nos hóbennan den kosnan mas positivo. Esei ta un ehèmpel. Nos tin awendia atraves di internet e manera di bo laga un grupo di hóben siña kualke kos, loke bo ta deseá atraves di e e e mundo teknológiko. Anto e kreatividat mester ta ei. I atrobe e kreatividat nos no por lag'é solamente den man di e gobernantenan. E kreatividat mester bin for di nos tur. For di nos tur tambe. Anto bo sa, German, ku e hende no, wak, nos por bin ku diferente programa, nos por bin ku diferente kursonan, pero e hende ku bo tin mester ku a pèrdè su mes ei, bo no por invit'é boluntariamente bin e kurso, bin den e plan, bin den e programa, pasobra e no ta bin. Sí, e no ta balor'é. Sí, no ke no ta balor'é, pero e no ta bini pasobra e no tin motivashon, su mente no ta permití p'e bin. E hendenan ku bo ta haña, ku ta, por ehèmpel bo tin un brigada di seguridat, ku ta un tremendo kos ku ta yuda nos hóbennan, pero e hóbennan ku ta ei den ta hóbennan ku ta bai na skol kaba, hóbennan ku nan mayornan ta bisa nan, ey, bai hasi algu èkstra pa bo forma bo mes. Mi ku padvinderij, mi tambe ta den padvinderij. Te men, pero en parti di milita marina, parti di dienst ei, e hende tin ku bai pa e forma su mes for di abou bin ariba pa e por duna resultado mañan ku Dios ke. Ya. Well, mi ta kere ku ta un tremendo mensahe pa nos finalisá nos kombersashon. Korekto. Agradesido pa Ishael Montes su visita i di biaha nos a haña un relato di loke tabata e biahe mas resiente di Parlatino, pero tambe un klarifikashon riba e notisia ku a sirkulá den e retnan sosial awe mainta ku tabata indiká ku parlamentario Ishael Monte a konfrontá problema na Panamá pa motibunan di loke ya nos a kombersá den e promé parti. Nos ta tende di e doño kurpa ku e tabata un fake news i nos ta kontento tambe di por finalisá ku un mensahe konstruktivo pa nos hubentut. Un danki spesial na nos invitado i un danki spesial na bosnan pa e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bonochi Kòrsou!